Аван-и, тӑванӑмӑрсем! Сире Чӑваш наци телевиденийӗ саламлать. Хыпарҫӑсем кӑларӑма эпир Чӑваш Республикинче тата ун тулашӗнче ӗҫлесе пурӑнакан массӑллӑ информаци хатӗрӗнче тӑрӑшакансемпе пӗрле йӗркелесе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та паянхи кӑларӑма мана йӗркелесе пыма пулӑшакансемпе паллаштарас тетӗп. Вӑл Чӑваш Республикинче тухса тӑракан «Хресчен сасси» хаҫатӑн редакторӗ Валентина Петрова тата Республикӑри Шупашкар районӗн хаҫачӗн тӗп редакторӗ Виктория Вышинская. Ҫавӑн пекех пирӗн паянхи кӗрекере сумлӑ хӑнасем, вӗсемпе те паллаштарас тетӗп. Йӗркипе кайӑпӑр. Эдуард Константинович Бахмисов, Виталий Петрович Станьял, Галина Павловна Соловьева тата Лев Архипович Ефимов. Хапӑл тӑватпӑр. Эпир паянхи кӑларӑма чӑваш тӗнчине, чӑваш хутлӑхне тата чӑваш халӑхӗн кун-ҫулне, ялсемпе хуласен историне тӗпчекен ҫынсемпе тӗл пулас, паллашас терӗмӗр. Ҫук-ҫук, пирӗн кӗрекере паян паллӑ тухтӑрсемпе, наука тухтӑрӗсемпе профессорсем мар, эпир паян тӗл пулатпӑр ҫак ӗҫе хӑйӗн кӑмӑлӗпе, хӑйӗн чун туртнипе пурнӑҫласа пыракан ҫынсемпе. Вӗсем тавра пӗлӳҫӗсем. 1991 ҫулта Чӑваш Республикинче ҫӗнӗрен тесе калас килет, мӗншӗн тесен иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш ҫулсенче кунашкал юхӑм вӑл вӑй илнӗ пулнӑ. Чӑваш таврапӗлӳҫӗсен юхӑмӗ ҫӗнӗрен вӑй илсе карӗ. Ун чухне йӗркеленнӗччӗ таврапӗлӳҫӗсен пӗрремӗш аслӑ пухӑвӗнче, съездӗнче йӗркелесе хучӗҫ чӑваш таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхне. Ҫак ӗҫе йӗркелекенсенчен пӗри, чи пысӑк та хастар ҫын, тесе калас килет, Виталий Петрович Станьял пулчӗ паллах. Вӑл паян пирӗн кӗрекере сумлӑ вырӑнта. Тӑван тавралӑха, тӑван ҫӗршыва, тӑван кил-йыша юратман ҫын сахал. Пулсан пулать пӑртак катӑкрах ҫын кӑна, ыттисем пурте юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа 1991 ҫулта тавра пӗлсен пӗрлӗхне тӑвасси ҫинчен сӑмах тухсассӑн кӗпӗр кӑна пуҫтарӑнчӗҫ халӑх. Вӑл шутра вулавӑшҫӑсем те, клубра ӗҫлекенсем те, журналистсем те тата ыттисем те. Мана мӗншӗн председателе суйларӗҫ? Ун чухне эпӗ университетра вӗрентетӗп. Манӑн чӑваш литература вырӑнӗсем, литературный чуваш кӗнеке тухнӑччӗ студентсем валли. Тата унсӑр пуҫне унта-кунта ҫитсе тӑван тавралӑха упрамалла, тӗпчемелле, ӑна пӗлмелле тесе калаҫкаласа ҫӳреттӗм. Вара мана йӗркелӳ комиссийӗнче Николай Ипатьевич Викторов, ун чухне министрсен кабинетӗнче пысӑк вырӑнта ӗҫлет вӑл. Петр Владимирович Денисов профессор университетра кафедра ертӳҫи. Калаҫ айта якатас пулать устав. Эпир пӗрлех тӑватпӑр, устав тумалла. Мана вӗсем пачӗҫ Мускаврин тӗслӗхне. Эпӗ ун тӑрӑх хӑвӑрт кӑна хатӗр япала тӑрӑх студент та пӗр каҫра диплом ӗҫӗ ҫырать. Эпӗ ӑна хӑвӑрт туса патӑм та мана хамах доклад тутарттарчӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн суйларӗҫ те вара председатель туса хучӗҫ. Ҫавӑнтанпа ну вӑл ӗҫе юратса ӗҫлетӗп. Унта никам та пӗр пус та нихҫан та тӳлемен, халь те тӳлемеҫҫӗ. Тепӗр чух вӑрҫаҫҫӗ, кӗнекине начар кӑларнӑ, энциклопединче йӑнӑш нумай теҫҫӗ. Ну, мухтакан та пур. Халӗ пирӗн иртнӗ съездра эпир 2300 ҫынччӗ пулмалла. Палӑртса тухрӑмӑр. Кашни районта пирӗн районти бюро темелле, секретариат темелле, куратор пур, ертсе пыракан пур районта та. Унсӑр пуҫне республика тулашӗнче Чӗмпӗрте лайӑх ӗҫлет. Николай Казаков пуҫланӑранпах вӗсем хӑйсене уйрӑмӑн таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхне тума тытӑнчӗҫ, устав та ҫырчӗҫ, анчах та вӗсене хут уйӑрттармарӗҫ пулмалла. Пирӗн тӗп тӗллев, эпир лартрӑмӑр, музей уҫасси кӑна мар. Музей пала Эдуард Бахмисовсем те лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Эпир кӗнеке кӑларассине тӗп вырӑна лартрӑмӑр. Мӗншӗн тесен каланӑ сӑмах ҫухалать. Чӑнах та нумай ӗҫ вӑл уйрӑм ҫынран чылай килни паллӑ. Халь кашни район тенӗ пекех пур энциклопеди, районсен. Ялсен пур. Хӑш-пӗр район кӑна ҫук. Но эп кунта ҫакна каласшӑн. Хӑш-пӗр ялсем энциклопедирен пысӑк кӗнеке кӑлараҫҫӗ. Ну, ман вӗсене калас килет. Пуянӗ пуян пуль-ха та, ялӗ те, ҫынни те кӑларакан. Анчах та кашни салакайӑка тупӑран пемелле мар. Ялне кура, пӗлтерӗшне кура пӗчӗкрех япала кӑлармалла, пысӑк япала кӑларма районне, вулӑсӗнне. Эпӗ чӗререн тав тӑватӑп. Тавра пӗлсе никамран хӑрамасӑр, никама пуҫҫапмасӑр, уйрӑмах хӑйсен пенсине хӗстерсе-пӗстерсе пурпӗрех кӗнеке кӑлараҫҫӗ. Кунта Виталий Петрович каларӗ тӗслӗхсем ҫинче илсе кӑтартрӗ. Ытларах Шупашкар районӗнчи тӗрлӗ ялсем пирки. Пирӗн манпа юнашар шӑпах Шупашкар район хаҫачӗн редакторӗ Виктория Вышинская. Вӗсем те ҫак ӗҫе район шайӗнче йӗркелесе пырассипе ман шутпа район кӑна та мар, республика шайӗнчи ӗҫсем те туса пыраҫҫӗ сирӗн редакци ӗҫченӗсем пулӑшнипе. Ҫав ӗҫпе паллаштарсам кӑштах. Эсир пурте пӗлетӗр, чӑваш таврапӗлӳҫисен пӗрлӗхӗн председателӗ вӑл Шупашкар районӗн ҫынни. Пирӗн районтан сумлӑ ӑсчахсем, академик Виталий Петрович Станьял, акӑ Эдуард Бахмисов пирӗн патран, Христофор Макаровӑн ятне асӑнчӗҫ халӗ. Пурте вӗсем тӗллевлӗн мӗн чухлӗ ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Пирӗн ӗҫ хушӑнать кӑна ҫакӑншӑн. Пире пулӑшаҫҫӗ ку ӗҫре штатра тӑман корреспондентсем. Акӑ Николай Смирнов хӑй эпир пирӗн йӑх-несӗлсем, йӑхташӑмӑрсем пурӑннӑ вырӑнсене ҫитсе, Пӑлхар ҫӗршывӗсене ҫитсе алҫырусем ҫырса пынӑ алҫырусем тӑрӑх пӗлтӗр кӗнеке кӑларчӗ. Ку вӑл питӗ пысӑк ӗҫ тесе шухӑшлатӑп эпӗ. Мӑшӑрпа вӑл ытти райхаҫатсемшӗн те, ытти районсемшӗн те, пӗтӗмӗшле илсен республикӑшӑн та тата республика тулашӗнчи чӑвашсемшӗн те, паллах, ырӑ лайӑх тӗслӗх. Кунта ман асӑрхаттарас килет. Энциклопедире Тӑван Ен хаҫачӗн Шупашкар район энциклопеди пысӑк, сирӗн хаҫат ҫинчен статья ҫук. Колхозник хаҫачӗн Ишлей районӗ 35-мӗш ҫулта 91-мӗш ҫулта пулмалла пулнӑ Ишлей район колхозник хаҫачӗ. Эп ҫавӑнта ҫырма пуҫланӑ. Туранисене халь те астӑватӑп. Ун ҫинчен пур район хаҫачӗнчен. Халь юбилее хатӗрленеттӗр те пӗр-ик статья вулап та колхозник хаҫатне, Ишлей районӗн хаҫатне районӗ ҫук та ӑна эсӗр асӑнасшӑн мар. Энциклопеди кӑлармалла. Тӑван ен хаҫатӑн Ленин, колхоз ҫулӗ, мӗскер унта пӗтӗмпе. Елчӗксен тӗслӗхӗ пур. Елчӗк районӗ питӗ хитре энциклопеди кӑларнӑ. Хаҫат энциклопеди. Кам ҫырнӑ, камсем ертсе пынӑ, пуҫлӑхӗ, секретарӗ кам пулнӑ. Паянхи кун тӗлне эпир ҫак 80 страницӑран тӑракан кӗнекене пичете хатӗрлесе ҫитернӗ. Сӑнӳкерчӗксемпе, архиври сӑнӳкерчӗксемпе пуянлатнӑ ӑна. Фадей Константинов архивсенче пуҫтарнӑ алҫырусенчен, асаилӳсенчен эпир пухса хатӗрлерӗмӗр кӗнеке. Хаҫат юбилейӗ пирӗн июлӗн 27-мӗшӗнче иртет. Ҫак кун тӗлне вӑл кун ҫути курасса шантаратӑп эпӗ. Эпир те кӗтетпӗр. Ҫак ӗҫе туса пырассинче пирӗн Чӑваш наци библиотекин тӳпи питӗ пысӑк. Галина Павловна Соловьева паянхи кун ҫак ӗҫре туса пыракан, ҫак енӗпе туса пыракан ӗҫсемпе паллаштарма ыйтасшӑн. Мӗнлерех йӗркелесе пыратӑр эсир ҫак пархатарлӑ та пӗлтерӗшлӗ, анчах та ҫӑмӑлах та мар ӗҫе? Чӑнах та ӗнтӗ пирӗн краеведсен союзӗн пӗрлӗхӗ вӑл наци библиотеки ҫумӗнче 90-мӗш ҫулсенчен варрисенчен пуҫласах, ҫавӑнпа та кашни кӗҫнерни кун краеведсем, таврапӗлӳҫӗсем наци библиотекинче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫак пуҫтарӑнас ӗҫре Виталий Петровичӑн тӳпи питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен республикӑра юлашки вӑхӑтра питӗ нумай кӗнекесем тухаҫҫӗ. Ҫак 25 ҫул хушшинче ытти регионсемпе танлаштарсан пирӗн республикӑра таврапӗлӳ ӗҫӗпе ҫырнӑ ӗҫсем школ историйӗ е ял историйӗ, уйрӑм ҫынсен историйӗпе ҫырнӑ кӗнекесем, энциклопедисем питӗ нумай тухрӗҫ. Пӑхкаларӑм та ытти регионсенче мӗнлерех йӗркелесе янӑ ҫак ӗҫе. Ытлашши пысӑках ӗҫсем интернет текен уҫлӑхра та тупсах та каймарӑм. Тен, вӗсем ытлашшиех кӑтартмаҫҫӗ пуль. Калӑпӑр, ытти тӑрӑхра е вӑл чӑвашсен хӑйсен уйрӑмлӑхӗ ҫавнашкал тӑван тавралӑха юратнипех те ҫыхӑннӑ пуль вӑл, тен, тӑван историе ытти ӑрусем валли те упраса хӑварас, кӗнекене куҫарас тенипе те ҫыхӑннӑ пуль. Пирӗн тӑрӑх та хыҫалти ретре пымасть тесе каласшӑн эпӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫре эпир те хутшӑнатпӑр. Тӗрлӗ библиографи кӑларӑмӗсем интернетра пирӗн наци библиотеки сайчӗ ҫинче ятарласа уйрӑм пай пур краеведени. Эпир ӑна чӑвашла тата вырӑсла сайта ертсе пыратпӑр. Ҫак сайтра чӑвашла информаци те пур, вырӑсла информаци те пур. Унсӑр пуҫне тата. Пирӗн портал «Культурное наследие Чувашии», Чӑваш Ен еткерӗ портал пур. Унта та эпир ҫак краеведени таврапӗлӳ ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ пӗтӗм материалсене кӑларса лартма тӑрӑшатпӑр. Ҫак ӗҫ, паллах, вӑл интернета кӑларса лартас, документсене вырнаҫтарас ӗҫ вӑл пирӗн система пырать. Унсӑр пуҫне эпир авторсемпе договорсем ҫырса ҫак ӗҫе хамӑр енчен ҫеҫ мар, ӑҫта пичетленнӗ, мӗнле источникра пичетленнӗ, хӑш кӗнекере, ӑна кӑтартса пырса пыма тӑрӑшатпӑр. Ҫак ӗҫе вӗт-ха таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхне официаллӑ майпа регистрациличчен туса пынӑ, вӑл ӗҫ пулнӑ тата халь те унпа пӗрлех пирӗн ӗҫлесе пырать Чӑваш халӑх академийӗ текен ушкӑн. Ушкӑн кӑна та мар вӑл, чылай пысӑк пӗрлешӳ. Вӗсем те ҫак ӗҫех туса пыраҫҫӗ е вӗсен тӗллевӗсем урӑхларах, раснарах? Паллах, пӗр ӗҫех ӗҫлетпӗр эпир. Пӗр ӗҫех ӗҫлетпӗр. Анчах ӗнтӗ академи шайӗ вӑл ҫӳлерех пулмалла та ӗнтӗ наука тӗлӗшӗнчен. Пирӗн паянхи тапхӑрта Чӑваш халӑх академийӗнче 300 яхӑн академик шутланса тӑрать. Ну, шутланса тӑрать тени тӗрӗс, тӗрӗс пулмасть халӑх академикӗ ятлӑ. Халӑх академикӗсем, халӑх академикӗсем. Халӑх академикӗсем мӗнле каламалла, кӗрӗк арки йӑваласа лармаҫҫӗ, питӗ пысӑк ӗҫ туса, ӗҫсем туса пыраҫҫӗ, пӗтӗҫтерсе пыраҫҫӗ краеведсене. Тата ҫавӑн пирки каласшӑн ӗнтӗ, краеведени ӗҫне сарас тесе, ун витӗмлӗхне, витӗмлӗхлӗ пултӑр тесе эпир хут ҫинче юлтӑр тесе ятарласа журнал ҫирӗплетпӗр, ҫирӗплетпӗр. Вестник Чувашской народной академии наук и искусств. Вӑл ӗнтӗ пирӗн виҫҫӗмӗш ҫул тухса тӑрать. Кам валли кӑларатӑр эсир? Камсем вулаҫҫӗ ӑна? Куна, куна кӑларатпӑр ӗнтӗ краеведсем валли, академиксем валли та. Каждый номерӗ тематический номерсем. Пӗлтӗр, например, ӗнтӗ, сӑмахран, вӑл ӗҫ ҫыннин ҫулӗ ҫулталӑкӗ пулчӗ, ҫавсене посвятить турӑмӑр. Кӑҫал аттепе анне ҫулӗ, ҫавӑнпа та ҫак юлашки тухнӑ номер вӑл ӗнтӗ вӑл аттепе анне ҫулне халалланӑ. Ҫур журналӗ пирӗн Геннадий Николаевич Волкова халалланӑ. Ҫавӑн пекех, значит, хамӑр краеведсен ӗҫне сарас тесе эпир конференци ирттертӗмӗр, региональный конференци пулчӗ вӑл. Краеведение Чувашии, исторический опыт, проблемы и перспективы Чӑваш патшалӑх университетӗнчен. Ҫакӑнта нумайӑн хутшӑнчӗҫ, хӑйсен ӗҫӗ ҫинчен кунта каласа кӑтартнӑ тес пулать ӗнтӗ. Ҫитес икӗ-виҫ ҫулта пирӗн Чӑваш Республикинчи районсен, хуласен энциклопедисене ҫырса кӑларса вӗҫлемелле. Пӗтӗмпе 21 районтан ӗнтӗ пирӗн 15 энциклопеди тухрӗ, Турра шӗкӗр. Красноармейски энциклопедин паян-ыран тухса каймалла. Тата ытти районсен вот ҫакӑнта республикӑри краеведсен тӳпи питӗ пысӑк. Академи вӑл пулмаллах кашни регионта, кашни республикӑра. Пур-ха вӗсем. Юнашар регионсенче илер-ха Татарстанта пур вӗсен. Вӗсем пӗтме паман. Патшалӑх шайӗнче патшалӑх курать, патшалӑх мӗнле каламалла, пулӑшса пырать, а пире пирӗн республика паянхи кун илсессӗн эп шутлатӑп та ҫак пирӗн академи хӑпармалла патшалӑх шайне. Пирӗн йышра кунта паян Чӑваш кӗнеке палатин ертӳҫи пур, Луиза Петровна Сергеева. Эпӗ ӑна паллаштарма ыйтасшӑн ҫак краеведенипе таврапӗлӳ енӗпе ҫырнӑ кӗнекесем мӗн чухлӗ тухса пыраҫҫӗ, мӗн чухлӗ ҫитеҫҫӗ сирӗн пата? 2016 ҫула илсен, иртнӗ ҫула, кӗнеке палатине краеведени енӗпе ҫырнӑ 41 кӗнеке килнӗ. Ку сахал мар тесе шутлатпӑр эпир. Районсенче ытларах Шупашкар районӗсем, Вӑрнар, Патӑрьел районӗсем хӑйсем хӑйсен ялӗсем ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ кӗнекесем пур пирӗн патра. Ну, пур районсем те тӑрӑшаҫҫӗ юлашки вӑхӑтра хӑйсем хӑйсен ялӗсем ҫинчен материал пуҫтарма, ҫырса кӑтартма. Вот тӗслӗхрен юлашки вӑхӑта илсессӗн нарӑс пуш уйӑхӗсенче икӗ уйӑх кашни кун ӗҫе килнӗ пек пирӗн пата килсе ҫӳрерӗҫ Урмаел ялӗнчен тутарсем виҫҫӗн тан. Вот вӗсем Урмаел историне ҫырса кӑтартасшӑн. Ун пек тӗслӗхсем тата та нумай. Ыттисем те килсе ҫӳреҫҫӗ. Федоров Шупашкартан, Федор Федорович вӑл шкулта ӗҫленӗ хӑй вӑхӑтӗнче, Шупашкарти архивсенче ӗҫленӗ. Тоже чылай ларчӗ пирӗн патра. Канаш хаҫата ҫирӗммӗш ҫулсене вӑл тишкерчӗ тӗплӗн. Ну, кунта ларакансенчен те, наверное, пурте пирӗн патра кӗнеке палатинче пулса курнӑ. Пӗр енчен пӑхсан энциклопедисем кӑларасси вӑл чӑнах та таврапӗлӳҫӗсен ӗҫӗ те мар пуль. Мӗншӗн тесен вӑл ҫапах та наука ӑслӑлӑх шайӗнче тумалли ӗҫ шутланать. Анчах та пӗлетпӗр ӗнтӗ, ытларах чухне ҫак энциклопедисене пуҫтараканнисем вӗсем шӑпах пирӗн таврапӗлӳҫӗсем. Пирӗнпе пӗрле паян Римма Семеновна Альцина. Вӑл иртнӗ ҫулсенче Ҫӗнӗ Шупашкар хулин сумлӑ пысӑк энциклопедине хатӗрлекенсенчен пӗри. Хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкара Виталий Петрович питӗ час-час пырса ҫӳретчӗ. Вара ӗнтӗ пире краеведсене, вырӑнти краеведсене вӑл пуҫтарчӗ те, мӗнле вара, мӗн япала вӑл терӗ. Вара терӗ республикӑра хӑйӗн шайӗпе ӗнтӗ Кивӗ Шупашкарсӑр пуҫне ӗнтӗ Ҫӗнӗ Шупашкар иккӗмӗш вырӑнта тӑрать, энциклопеди ҫук сирӗн терӗ. Тӗрлӗрен ӗнтӗ пайсем турӑмӑр. Кам ӗнтӗ ҫутӗҫ пайӗпе, культурӑпа, кам промышленность енӗпе сӑваплӑ ҫынсене ӗнтӗ уйӑрса тухрӑмӑр. Пӗр ҫул иртрӗ, ик ҫул иртрӗ, виҫ ҫул иртрӗ, тӑватӑ ҫул иртрӗ. Вара пил-ултӑ ҫул иртсессӗн ӗнтӗ эп мана ӗнтӗ панӑ вӗрентӳ заведенийӗсене ӗнтӗ культура икӗ пайӗнче раздел тепӗр ӗнтӗ вырӑсла. Вӗсемпе материалсене тахҫанах хатӗрлесе ҫитернӗ. А тӳлевсӗр ӗҫлекен ҫынсем ӗнтӗ сахал. Вара ӗнтӗ шухӑшларӑм та мӗнле япала. Ҫавӑн чуль тӑрмашнӑ материал пухнӑ япала ӗнтӗ кирлӗ вырӑнлӑ япала сая каясран ӗнтӗ чун пӑшӑрханчӗ. Хамӑн учениксем питӗ нумай пулӑшрӗҫ. Вӑл ӗнтӗ укҫа енчен, укҫа шайӗнчен. Вот ҫапла май, ҫапла май пӗчӗкшерӗн майӗпе хула 50 ҫул тултарнӑ саманта энциклопеди хатӗрлесе ҫитертӗм. Иртнӗ ҫулла эпир кайса килтӗмӗр Вӑрнар районне ҫитиччен. Унта пур Кивӗ Шортан тата Ҫӗнӗ Шортан. Кунти Ҫӗн Шупашкар енчи Шортан ҫыннисене ҫавна каларӑм та пукан ҫинчен чутах ӳкетчӗҫ. Ай-ай теҫҫӗ, унта та Шортан пур-и теҫҫӗ. Вот вара ӗнтӗ унти ҫынсемпе эпир туслӑ халь. Пирӗн пата унти ял пуҫлӑхӗсем те килсе карӗҫ хӑнана темиҫе хутчен. Вот материалӗсене ун мӗнле пуҫтармалла мӗн пирки унти ҫын ӗнтӗ вӑл халь ӗнтӗ ҫар ҫынни пулнӑскер. Пирӗн кӑларӑм ҫакнашкал тӗлпулусем йӗркелеме тата пӗр-пӗрин патне кӗпер хывма пулӑшасса эпир шанатпӑр. Куртӑмӑр, пӗр районта пурӑнакансемех хӑйсен тӑванӗсем, йӑхташӗсем тепӗр районти ялсенче ял ячӗ пӗр пек килнипе тата ытти сӑлтавсене пула ҫитсе пӗр-пӗрне тупаҫҫӗ, тӑванлӑх туйӑмӗсене ҫирӗплетеҫҫӗ. Манӑн чи малтанах таврапӗлӳҫӗсене чунтан тав тӑвас килет. Ҫакӑн пек сумлӑ ӗҫ тунӑшӑн. Эдуард Константинович Патӑрьелӗн паттӑр ывӑлӗ ларать пирӗн хушӑмӑрта. Маттур ывӑлӗ тесе калас килет. Паллах, эсир те... хушмарӗҫ вӗт. Ҫапла та. Эсир те ҫак таврапӗлӳ ӗҫӗнче тӑрӑшса ӗҫлетӗр. Хӑвӑр ӗҫе мӗнрен пуҫларӑр эсир? Манӑн тӗллев ҫакӑн пек. Ҫав кӗнекесем ҫинче ҫырнӑ япалана урӑхла мӗнле кӑтартма пулать? Пӗтӗм ҫын кӗнекене вулаймасть. Теприсем кӗнекере мӗн ҫырнине те пӗлмеҫҫӗ, курмасӑр, кӗнекене курмасӑр. А вот ҫак кӗнекере ҫырнӑ вот пӗр ятлӑ ялсем пирки каларӗ ҫапла Вот Шӑхаль, вот пирӗн республикӑра Шӑхаль ятлӑ ялсем 28 ял. Вӗсем почти кашни ялтах пур. Унтан республика тулашӗнче те нумай вӗсем. Тулашӗнче нумай. Ҫапла. Унтан питӗ нумай республикӑра Ҫӗньял ятлӑ ялсем. Ҫӗнӗ ял. Ну, сӗре ватӑ ял мар ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа та ятне те Ҫӗньял. Аптранӑ та ӗнтӗ, мӗн ят парас? Ҫӗньял. Мана тата тепӗр япала кӑсӑклантарать. Вот шыв юхать, Пӑла шыв пирӗнхра юлать. Ҫав Пӑла ятне юхса Пӑла Сӗвене юхса тухать ҫапла-и? Ҫав юхса тухакан ҫӗртре ларнӑ ҫынсем ят панӑ. Или ҫав Пӑла юхса пуҫлакан ҫӗртре вырнаҫнӑ ҫынсем ят панӑ. Камсем ят панӑ ӑна? Ҫав питӗ интереслӗ вӑл. Ҫтан вот пӗр харӑс ҫав юхан шыв ҫинче вырнаҫнӑ пурӑнакан ҫынсем пама пултарайман юхан шывне. Если ҫынсем пурӑнман тӑк юхан шыв вӗт-ха вӑл ят илме пултарайман. Ӑна вӗт-ха сӑмахпа каланӑ, сӑмахпа каланӑ япала ҫырса хӑварнӑ. Вара вӑл юхан шыв ят пулса тухать ҫапла вӗт-ха. Вот ҫавӑ тоже мана питӗ интереслентерет. Вот эпир Федор Александрович ялан ҫавӑн пеккине калаҫатпӑр. Пӗр 15-е яхӑн пирӗн паллӑ шыв юхса выртать. республикӑра. Краеведсем валли питӗ интересный тема. Ҫырса кӑтартсан вӗсене кайран халӑха кӑтартма пулать. А халӑха мӗнле кӑтартма пулать? Конечно, музейсем туса кӑтартма пулать. Тӗрлӗрен уявсем те кӑтартма пулать. Ӗлӗкрен еще Чӑваш Ен кӑна пулнӑ, республика та пулман. Тӗрлӗ ҫӗртрен килсе, Петербургран килсе, юманьсене суйласа, кунта ҫӳресе, хыр йывӑҫсене суйласа илсе кайса темле майпа турттарса кайса корабльсем тунӑ ҫӗрте усӑ курнӑ теҫҫӗ. Анчах та чӑвашӑн юманне ҫавӑн пек халаланӑ вырӑн ҫук. Юмансем нумай. Пирӗн юман палӑк та пур-ҫке Муркаш районӗнче. Кӗреш теҫҫӗ ӑна. Пирӗн енче кӗреш. О, мӗнле пысӑк кӗрешрен тунӑ ҫав ҫурта тесе не калаҫаҫҫӗ. Вот ҫавнан тӑвасшӑн эпир ӗнтӗ ҫавӑн пек ҫурт, ӑна чутламасӑр, саваламасӑр, йывӑҫсен хуппине шуратса кӑна, ҫакӑн пек пӗренесем ӗнтӗ вӗсем лартса тӳпине хупласа, маччисене туса, кӗрсе тухма алӑксем туса ӗнтӗ веҫ. Вот вӑл тоже палӑк пулать. Ҫӗнӗ пӳртӗшкине хӑҫан тӑватпӑр унта эпир? Вот эпӗ ӗнтӗ шӳтлесе каларӑм та вообще, ку пирӗн эскизне куратӑп та, ҫак Сири республики, Сиринче Пальмира теҫҫӗ пулай. Унта халь тӗрлӗ мероприятисем ӗнтӗ сӑваплӑ вырӑн вӑл, историпе ҫыхӑннӑ вырӑнта. А тема ҫав пирӗн чӑваш юман Пальмира пулса тӑрать, чӑвашлӑхӑн вырӑнӗ. Пулма та пултарать. Кӗрешсемпе тӑватпӑр эпир. Тем пекехчӗ. Да. Тем пекехчӗ. Вот ҫав енпе ӗнтӗ ӗҫлетпӗр-ха ӗнтӗ. Ну, ман тепӗр япала пур. Мӗншӗн пирӗн пулмалла мар заслуженный краевед? Вӑл художник мар, краевед. Вӑл работник культуры та мар вӑл. Вӑл кам та пирӗн писатель та мар вӑл. Вӑл поэт та мар, вӑл краевед. Унӑн тӳпи тунӑ ӗҫсене музейсенче кӑтартса кам вӑл пӗлмест? Эдуард Константинович, ман шутпа вӑл таврапӗлӳҫӗ, вӑл эсир калашле, вӑл ӳнерҫӗ те, вӑл ҫыравҫӑ та ҫав вӑхӑтрах, вӑл историк та, вӑл культура ҫынни те. Пӗр ҫын пирки каларӑм, вӑлах ҫыравҫӑ та и так далее. А вот ҫав краеведсен хушшинче вӗт-ха тӗрлӗ профессипе пӗтӗмпе. Краеведсен професси ун пек специальность ҫук-ка. Унта художник, халь пирӗн врачсем ӗҫлеҫҫӗ нумай-ха. Строительсене те пӗлетӗп эп калӑпӑр. Строительсем пур. Тата те. Ман шутпа ҫак темӑна ҫӗклесен заслуженный краевед Чувашской Республики вӑл. Ӑна тивӗҫлӗ ҫынсем. Ман шутпа сирӗн шухӑша ҫитермелле пирӗн тӳре-шара патне те, ертӳлӗх патне те. Пирӗн вӑхӑт ҫитрӗ ҫав ыйтӑва ҫӗклеме. Паллах, ун хӑйӗн йӗрки пур, ӑна мӗнле тухмаллине пӑхмалла, тишкермелле. Хамӑр енчен эпир ҫак сӗнӗве, паллах, ырланӑ пулӑттӑмӑрччӗ. Мана вӗсем пултарулӑхӗ, ӗҫченлӗхӗ тата вӗсен, паллах ӗнтӗ, тавракурӑмӗ те пурте тӗлӗнтереҫ. Вӗсем хушшинче ҫав тери пултаруллӑ ҫынсем нумай. Эпӗ ҫак юхӑма лекрӗм пулсан ман ытларах ҫутҫанталӑка тӗпчес, ҫутҫанталӑка сыхлас енӗпе ӗҫлекен ҫынсем ҫинчен ҫак ӗҫре ӗҫри пулӑмсем ҫинчен ытларах ӗҫлес килет ҫав енӗпе. Ҫав енӗпе тата ну, ытти ҫынсене те ну, явӑҫтарас килет. Ӗҫлекеннисем пур-ха вӗсем. Сӑмахран, Иван Степанович Дубанов, учитель, 38-мӗш ҫулта шкулта ӗҫлекенскер. Вӑл ҫулсерен темиҫе кӗнекесем кӑларса пырать. Ну, хам енчен илсен ӗнтӗ ман ытларах эпӗ климат енӗпе ӗҫлекен ҫын. Ҫав енӗпе климат улшӑнӗсем енӗпе ӗҫлекен ҫын темелле. Кунта пур-ха ман кӗнекесем, вон тӑватӑ кӗнеке кӑтартнӑ. Ага. А вот ытларах ҫав енӗпе ӗҫлес килет. Ку енӗпе ӗҫлемелле те тетпӗр, мӗншӗн тесен ҫулталӑкӗ те чӗнет темелле ҫак енӗпе ытларах ӗҫлеме вӑл экологи ҫулталӑкӗ. Пурте киленеҫҫӗ Шупашкар хули симӗс хула тесе. Ӑна пирӗн хӑнасем ӗнтӗ вӑл Ленин проспекчӗ пирки, Мускав проспекчӗ пирки ҫапла калама пултараҫҫӗ пулӗ, анчах та эпир хамӑр ҫакӑнта пурӑнакансем ку енӗпе ытла та ӗнтӗ пирӗн хула ҫав тери ҫак енӗпе уйӑрса тӑрать тесе калаймастпӑр, мӗншӗн тесен ҫӗнӗ районсенче пирӗн унта мӗнле каменный мешок темелле хӑш-пӗр ҫӗрте. Йывӑҫне тӗмне лартма лартмалли вырӑнӗ те ҫук тепӗр енчен. Ну, лартни те ҫук вырӑнӗ пулсан та. Ҫавӑнпа та ӗҫлемелли ҫав тери нумай. Иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче таврапӗлӳҫӗсене кӑштах асӑнса хӑвартӑмӑр та, вӗсем йышӗнче эпир пирӗн хисеплӗ ӑсчахсене те аса илтӗмӗр, калӑпӑр, Николай Никольские, Николай Иванович Ашмарина аса илтӗмӗр. Вӗсем те вӗт-ха вӗсем таврапӗлӳ ӗҫӗнче пысӑк йӗр хӑварнӑ. Паян кун та вӗсен тупри, вӗсем пуҫтарса хӑварнӑ материалсем вӗсене пурне те кӗнеке шайне ҫитермен. Ку енӗпе паян кун ӗҫлет Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ ӗҫлет. Паян пирӗн йышра унта ӗҫлекен ҫын пур. Ольга Николаевна Терентьева. Ун аллинче куратпӑр нумай пулмасть гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ пичетлесе кӑларнӑ, пухса тата пичетлесе кӑларнӑ сумлӑ кӗнекесен йышӗ. Паллаштарсамӑр вӗсемпе. Тавралӑх халапӗсем том икӗ кӗнекерен тӑрать. Пӗрремӗш кӗнеки ӗнтӗ вӑл 2013 ҫулта пичетленсе тухнӑччӗ. Унта ҫын тунӑ тата ҫутҫанталӑк вырӑнӗсем, сӑртсем, шыв-шурсем, варсем пирки каланисем тата ӑрӑмлӑ вырӑнсем, улӑп тӑприсем пирки каланисем кӗнӗччӗ. Нумай пулмасть ӗнтӗ халь тавралӑх халапӗсен иккӗмӗш кӗнеки пичетленсе тухрӗ. Кунта ялсем, хуласем тата вӗсен ячӗсем мӗнле пулса кайни ҫинчен калакан халапсем кӗнӗ. Кунта халапсем ӗнтӗ шухӑшласа кӑларнисем те пур, ҫавӑнта халапсенче чӑнлӑхӗ те пур. Кунта халапсене виҫӗ ушкӑна, тӑватӑ ушкӑна вырнаҫтарнӑ. Тури чӑваш ялӗсем, анат енчи чӑваш ялӗсем, анатри чӑваш ялӗсем тата хуласем. Республика тулашӗнчи ялсем мӗнле пулса кайни пиркине анатри чӑваш ялӗсем патне вырнаҫтарнӑ. Пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ вӑл архиври авалхи материалсене халӑх патне ҫитересси. Ҫавӑнпа та эпир ытларах халапсене Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ӑслӑх архивӗнчен илтӗмӗр. Кунта ӗнтӗ Никольский Несӗрпа ҫыркаларӑр, Ашмаринӑн, Комиссаровӑн, Эллен, Никитин Юркин ал ҫырӑвӗсемпе анлӑ усӑ курнӑ. Тата ӗнтӗ хальхи вӑхӑтрисене те кӗртнӗ эпир, кӗнекере пичетленнисене те шута илме тӑрӑшнӑ. Но, паллах ӗнтӗ, ҫӗр ҫинчи пӗтӗм чӑваш ялӗ мӗнле пулса кайни ҫинчен халапсем кунта пурте ҫуккӑ. Апла пулин те кашни вулакан ҫак кӗнекене алла илсен хӑйне валли чӑваш культурипе, историпе, тӗнӗпе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ информаципе паллашма пултарать. Енчен те эсир каларӑр пулсан кунта пӗтӗм ялӑн истори ҫук пулсан, эп пирӗн тата унӑн виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш тата малалли тумӗсем те тухма тивӗҫ ҫапла-и? Эпир ӑха ӗҫлепӗр, малалла пӑхатпӑр. Утмӑлмӗш ҫулсенче пин Ҫӗнӗ Шупашкар тума пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпала нумай ял лекрӗ ҫак Ҫӗнӗ Шупашкар айне лекрӗҫ. Вӑл шутран пирӗн ял та ҫавӑнта лекрӗ. Куҫмалла пулса. Нумайӑшне куҫарчӗҫ. Пирӗн ялӗ куҫать тесе 20 ҫул ытла пире строить тума та чарчӗҫ. Ним те тума, хӑвӑрах пӗлетӗр. Пӗр пӑта ҫапмасах хозяйствӑра йӑтӑнать вӑл. Ялӗ йӑтӑнса ҫитӗ до такой степени тепӗр, что ним те юлмарӗ. Хапхи те, каҫисем те юхӑнать, веҫ юхӑнса ҫитрӗ. Мӗн тӑвас пулать? Пин пурӑнмалла юлнӑ ҫынсен. Влаҫсем пире никам та каламаҫҫӗ мӗн тумаллине. Син куҫмалла, ну пока эпир пӗлместпӗр теҫҫӗ. Вӑл закрытый, да, третье какое-то управление теҫҫӗ, закрытый, ҫавӑнпа эпир калама пултараймастпӑр. Вӑхӑт ҫитсен сире куҫараҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа аптӑраса ҫитнӗ халӑх ним тума аптӑранипеле. Хам та вара тухса карӑм Москвана шырама ҫав ответа. Мана вара килсессӗн пачӗҫ ответ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ хуравларӗҫ. Урай Макаҫ ялӗ, значит, Министерство здравоохранения СССР-па килӗшӳпе по согласованию Министерства здравоохранения СССР Урай Макаҫ сносу не подлежит тесе. Вӑл ответа вара ман пата ярса пачӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар исполкомне ярса пачӗҫ. Шупашкар районти исполкома та ярса пачӗҫ. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн вара эпир пуҫларӑмӑр. Мӗнле-ха халӑха тӑратса пин яла ҫӗнетмелле тесе. Паян кун ҫак ял шӑпи? Паянхи ял шӑпи юлчӗ вӑл. Хӑй аталанать. Вӑл ҫакна те пире вӑл кӑна мар ҫӗнетмешкӗн пулӑшмашкӑн. Эп ытти ҫынсемпе те нумай калаҫса, журналистсем нумай пулса, наверное, тухма ун пек журналист, наверное, пирӗн редакцисем те ҫуккӑ пулин, пулманнисем урайма кӑҫал пӗтӗмпех пулса курнӑ. Пирӗн кӑна мар, Госсельрадсертан питӗ нумай хут пулса унта. Ҫавӑнпа ӗнтӗ халӑххи. ҫине тӑрса, нумай организацисем те пулӑшса пӗчӗккӗн ҫав яла ура ҫине тӑратма тиврӗ. Турра шӗкӗр, паян кун эпир ҫак яла эпир пӗлетпӗр, вӑл кӗрлесе тӑрать, аталанса пырать малалла. Конечно. Куратпӑр, уйрӑм ҫынсен пӗлтерӗшӗ уйрӑм ялӑн шӑпинче те, республика шӑпинче те, ҫӗршыв шӑпинче те, тӗнче шӑпинче те, паллах, пӗлтерӗшлӗ пулма пултарать. Ҫавӑнпа та сире пысӑк тав ҫак ӗҫе туса ирттерме хӑвӑр ҫине яваплӑх илнӗшӗн тата ҫак ӗҫ ӑнӑҫлӑ пулса тухнӑшӑн. Роза Трофимовна ҫак ҫулсенче, паллах, таврапӗлӳҫӗсемпе пӗрре мар, вунна та мар, тата ытларах та тӗл пулнӑ пуль. Вӗсен ыйтӑвӗсене радиоитлекенсем патне ҫитернӗ, тепӗр чухне, паллах, влаҫра тӑракан тӳре-шара патне те, мӗншӗн тесен вӗсем те вӗсен ыйтӑвӗсене, вӗсен татса паман ыйтӑвӗсене илтмелле, пулӑшмалла. Чӑваш наци библиотекипе пӗрле ирттерекен мероприятисенче пулма тӑрӑшап тата нумай чухне ҫул ҫӳревсене те илсе тухаҫҫӗ пире таврапӗлӳҫӗсем, тӗрлӗ вырӑнсене илсе кайса кӑтартаҫҫӗ. Ҫав вырӑнсенче пулма тӑрӑшатпӑр, ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Анчах та манӑн ҫак кӗнеке кӑларнисем пирки, кӑларакансем пирки те каласа хӑварас килет. Эпир ӗнтӗ радиора ӗҫлекенсем калатпӑр та пирӗн сассӑмӑр уҫлӑха саланать те, вӑл, тен, халӑх асӗнче юлать пуль-ха ӗнтӗ, асра юлать пуль хӑш-пӗр самантсем. Анчах та кӗнеке вӑл яланлӑха юлакан япала. Вот кӗнекесем пирки калас пулсан вара чылай чухне пире ҫӗнӗ кӗнеке тухсассӑн авторсемпе паллаштараҫҫӗ те ҫав кӗнекесемпе те паллашма тӳр килет. Анчах та вот ыйту парас килет. Ҫак кӗнекесене кӑларсассӑн хак, хак пама сумлӑрах комиссисем пултараҫҫӗ-ши? Тен, кашни кӗнекене кӑлариччен пӑхса тухмалла мар-ши тесе калас килет. Паллах, пӗрле ӗҫлемелле. Мана паянхи калаҫу мӗнпе килӗшӗ? Ҫакӑнта тавлашу пулманни килӗшӗ мана. Мӗншӗн тесессӗн чылай чухне пуҫтарӑнатпӑр та пӗр-пӗрне хӑш чухне ятлама тытӑнатпӑр. Кунта вара питӗ ӑшӑ калаҫу. Кашни кам мӗн тума пултарни пирки пӗрле ӗҫлесе, пӗрле пӗтӗҫсе эпир пӗр ӗҫ тума пултарни пирки сӑмах пырать. Кӗнекесене тиркевлӗ куҫпа пӑхмалла тенипе килӗшмеллех пуль, мӗншӗн тесен чӑнах та йышӗпе кӑна мар те кӗнекесен вӗсен пахалӑхне те уйрӑм тимлӗх уйӑрмалли паллӑ. Унта енчен те факт енчен е ятсем енчен йӑнӑшсем пулсан е ытти япаласем пулсан историре вӗсем тӗрӗс мар ҫулпа чуптарма пултараҫҫӗ малашне. Ку енчен ӑслӑлӑх ӗҫченӗсемпе те туслӑ пӗрле ӗҫлени питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхӗн чи пысӑк тӗллевӗсенчен пӗри ҫакнашкал тӗллев пурччӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра 50 томран тӑракан энциклопеди пухса пичетлесе кӑларасси. Паян кун тӗлне пӗрлӗхӗн тӗллевӗсенче, задачисенче, пурӑнас планӗсенче ҫакнашкал пур-и е вӑл хӑй вӑхӑтӗнче ҫулӑм пек ҫунса илчӗ те ҫак ӗмӗт-тӗллев кайран шел пулин те пӑчланчӗ-ши? Чӑваш наци энциклопедийӗ алӑ тумран тумалла. Унӑн мӗнле тумалли инструкцине тахҫанах кӑларнӑ, салатнӑ районсене. Анчах та ӑна тытса пыма йывӑр, мӗншӗн тесен шутсӑр нумай япала сиксе юлать. Пуҫламӑш хут тытӑнсассӑн темле хыт тӑрӑшса ӗҫлесен те пӗри юлнӑ, тепри юлнӑ. Йӗри-тавра пурӑнакансем укҫа парса хӑйсен сӑмсине ларттарасшӑн энциклопедие. А пӗрремӗр ӗлӗкрех пурӑнни тӑватӑ Георгий хӗресӗ илнӗ паттӑр. Ячӗ ҫук энциклопедире. Вот вара кайран тупаҫҫӗ те Патӑрьелсем иккӗмӗш кӗнекене кӑлараҫҫӗ, Элӗксем иккӗмӗшне кӑлараҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш хатӗрленӗпӗр. Алло, тум тухатех те шутлап. Пӗрех тухать вӑл. Кашни районӑн, кашни диаспора пайӗн вӗсем кӑларчӗҫ. Вот ман питӗ Эпир вӗсене пуҫтармалла та вара пӗр калӑпласа кӑлармалла. Пӗр виҫепе, пӗр полиграфи енчен, тӗшши енчен, кам тивӗҫли, кама кӗртмелле, кама кӗртмелле маринчен тӑвас килет ӑна пӗр пек. Ну, пысӑк совет энциклопеди, Россия энциклопеди пек, евро стандартпа, мировой стандартпа, вӑл ҫӗнӗ япала мар, но паллах тума питӗ йывӑр. Вӑл халӑх пирӗн ӗҫчен халӑх, ӑслӑ халӑх. Вот ӗҫ туса пӑхӑр халӑхпа. Кахалӗ тӗл пулать, кутӑнӗ тӗл пулать, но ҫавсене ҫӗнтерсе ӗҫлекен ӑслӑ халӑх тухать. Вот 2000 ҫын краеведенинче 300 ҫын пирӗн чӑваш. Халӑх академийӗнче ӗҫлетпӗр. Вӗсем вӗт пӗр укҫасӑр, пӗр сӑмахсӑр. Вот Галина Павловна пӗр сӑмах калать, пирӗн пан пухӑнмалла. Пухӑнатпӑр. Таҫта пулсан та пухӑнатпӑр, потому что Галина Павловна итлес пек пирӗн. Вӑл пулӑшнипе эпир пурӑнатпӑр паян вот ҫак национальный библиотека. Паянхи тӗлпулӑва йӗркелеме пулӑшакан те шӑпа Галина Павловна. Галина Павловна вот пире тоже вӑйлӑ вӑй парать вӑл. Эпӗ тоже эпӗ тӑхӑр кӗнеке кӑлартӑм пирӗн краеведени ҫинчен. Анчах та пирӗн краеведсем пуҫсӑр халь ҫамрӑксем хутшӑнма тытӑнчӗҫ. Ҫамрӑксем вӗт питӗ вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ хӑйсен ҫемйин тӗп йывӑҫҫи ҫинчен. Вот ҫавӑн ҫинчен, понимаете, мӗншӗн тесен, а кунта ӗҫлеме питӗ йывӑр. Мӗншӗн йывӑр? Хӑвӑн тӑвансене ӑҫтан та тупас пулсан пирӗн истори архивне кӗмелле. Истори архивӗ ӗҫлет пиллӗк эрнере, шӑматкунпа вырсарникун ӗҫлемест. Эпир национальный библиотекӑна килетпӗр кунта шӑматкун та вырсарникун та. Кӗнекесене кӑларатпӑр, анчах та хамӑр укҫапа. Анчах калаҫрӑм пирӗн пӗр мӗн авторпа. 250 000 тӑрать унӑн кӗнеки 500 экземплярӗ. Мӗншӗн ҫакӑн пек пысӑк понимаете? Паянхи кунта, понимаешь, вот вара кӑшлах ятларӑм ӑна, понимаете, мӗншӗн ҫавӑн пек тӑкнӑ вӑл, понимаете, мӗншӗн тесен кӗнеки лайӑх, анчах та типографисем тепӗр чухне вӗсем лайӑх калаҫмасан вӗсем тоже пысӑк укҫа илесшӗн пирӗнтен. Да. Пысӑк укҫа илсен. Тата нумай сӑмах каласшӑн, понимаете, мӗншӗн тесен вот анчах иртертӗмӗр Шурча вӑрҫи 175 ҫул иртнине Шурча мӗнде научно-практической конференци ирттертӗмӗр. Горно-Морейский районтан килчӗҫ хӑнасем. Ҫав хӑнасем килнӗ хыҫҫӑн тепӗр эрнерен тухрӗ Горно-Морейский районта хаҫат, район хаҫачӗ. Пӗтӗм хаҫат ҫак уяв ҫинчен. Пирӗн ни район хаҫачӗ, ни Советский Чувашия, ни Хыпар пӗр сӑмах та каламарӗ. Вот эп тиркемес, эп ятламас. Ну, пире хотя бы кӑштах та пулин, краеведсене кӑштах та пулин хоть сумлать, сумламалла вӗсен. Пирӗн литературӑра тӑван вырӑна ҫутатакан лайӑх хайлавсем пур. Хветӗр Уярӑн Шурча таврашӗнче, Александр Артемьевӑн Хунавла хӑрнисем вуланӑ пуль тетӗп. Ун хыҫҫӑн вара Хусанта пурӑнакан Николай Сорокин кӑларчӗ «Великая Волга», Николай Максимов «Шуракӑш тӗкӗ». А вот Иванов хӑйсен Нурӑс таврашӗнче вот чӑн хушаматсемпе, чӑн ялсемпе, чӑн пулса иртнӗ ӗҫсемпе ҫыхӑнтарса илемлӗ роман кӑларчӗ. Ку вӑл литературоведени, литература ҫинче, краеведени ҫинче ҫав илемлӗ сӑмаха тӑван тавралӑхпа ҫыхӑнтарса, тӑван ҫынсемпе ҫыхӑнтарса, тӑван пулӑмсемпе ҫыхӑнтарса кӑларни пархатарлӑ ӗҫ. Наци библиотеки ҫумӗнче Чӑваш халӑх академийӗпе пӗрле эпир кашни уйӑхӑн виҫҫӗмӗш шӑмат кунӗнче ҫак несӗлсен историне тӗпчес кружокӗпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Унта ӑҫта мӗнле архивра, ӑҫта хӑш кӗнекере ҫырса кӑтартнине вулакансене паллашма тӑрӑшап. Унсӑр пуҫне эсир йӗркелесе пыратӑр шӑпах таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхӗн интернетри уҫлӑхри сайтне тытса пыратӑр ҫапла вӗт-ха? Ҫак сайтра чӑнах та халь тухса тӑракан кӗнекесем ҫинчен информаци пур. Краеведени таврапӗлӳҫӗ историйӗпе ҫыхӑннӑ материалсем чылай. Унта кашни таврапӗлӳҫ хӑйӗн кӗнекисене электронлӑ кописене те пама пултарать. Унсӑр пуҫне нацин электронлӑ библиотекине те эпир таврапӗлӳҫӗсен ӗҫӗсене договорсем туса вырнаҫтарса пыратпӑр. Вӑл та питӗ паха. Ҫак ӗҫе ҫамрӑксем явӑҫни питӗ савӑнтарать паллах. Ҫамрӑксем те, шкул ачисем те. Вот ман тепӗр ыйту пур, кӑна кам хуравлама пултарать-ши? Тӑван ен культури шкулсенче ҫак предмет пур-ши вӑл халь? Пур шкулта та пирӗн Чӑваш Республикин ҫакна министерствӑн те шута илмелле. Ҫак тӑван ен культури предметне отдельным предметом вӗрентмеҫҫӗ. А вӑл ятарлӑ пулса саккунҫиччӗмӗш ҫултанпа. Или ӑна интегрированно пӗрлештерсе чӑваш чӗлхипе, историпе, географипе. Ҫавӑнпа та ҫак ыйтӑва эп шутлатӑп министерство шайӗнче калаҫмалла. Ман малашне сирӗнпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес килет. Краеведенишне патшалӑх енчен тимлӗх мӗн чухлӗ те пулсан кирлӗ. Ӑна вӑл тума йывӑр мар, паҫӑрах каларӑм, шкултан пуҫламалла. Лагерьсем пур пирӗн, библиотекӑсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пуласлӑх краеведени Чӑваш Енӗн ҫамрӑксенче, ҫамрӑксене явӑҫтармалла шкулсенче, учительсене тата ытти отрасльти краеведсене. Паян тавра пӗлӳҫӗсен пӗрлӗхӗ аталанӑвӑн ҫӗнӗ шайне ҫӗкленчӗ тесе каласшӑн эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ сирӗн ӗҫӗре интернет сайчӗсенче те куратӑп. Facebook, сӑмахран. Кӗнекесем пирки, рецензисем пирки эпӗ унта чылай хыпара пӗлетӗп хам валли усӑ курмашкӑн. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксем, эсир каланӑ ҫамрӑксем, шӑпах та халӗ интернетра лараҫҫӗ чылайӑшӗ. Вӗсемшӗн те усӑллӑ. Вӗсене кӑсӑклантарма пӗр-пӗр саманта кӑна ҫырса кӑтартмалла хыпара. Вара вӑл кайрӗ те, вӗсен хушшинче сарӑлчӗ те. Виктория хӑй те ку енӗпе пысӑк ӗҫсем туса пырать. Куратӑп сан умра эс тивӗҫнӗ медаль те пур. Вӑл Бичурин ячӗллӗ медаль. Шӑпах ҫакнашкал чи пысӑк награда пур чӑваш таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхӗн награди. Тата унсӑр пуҫне Бичурин ячӗллӗ элем те пур. Ҫапла вӗт-ха, сӑмахӑма каласан, ҫакӑнта ларакансенчен чылайӑшӗ тӗрлӗ хисепле тивӗҫнӗ те хӑй вӑхӑтӗнче ҫак пысӑк ӗҫсемшӗн. Тен, укҫа-тенкӗпе хавхалантарни патшалӑх енчен те паян кун тӗлне ҫук ытти енӗпе те, анчах та ҫак ятсем пулни вӑл та, паллах, сирӗн ӗҫе пысӑка хурса хаклани тесе калас килет. Эппин, малалла пирӗн тӗпчемелли чылай ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе ӑс-хал мулне, кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр, пирӗн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ пур пулатпӑр. Эпир те хыпарҫӑсем, эсир те шанас килет таврапӗлӳҫӗсем ҫак сӑмахсемпе питӗ лайӑх килӗшсе тата ҫакӑнта каланӑ сӑмахсем малашлӑхра чӑнах та пуласса шанса ӗмӗтленсе тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Аван пурӑнӑр.